Cicci, ma che hai combinato là? Mi pare Ciccillo passa guaio. Ecco, come si dice, a, a, a Montevergine si miude. E quanta grazia abbiamo avuto? Invece io a Montevergine sono chiuso e quanta disgrazia che ho avuto. E quanta disgrazia, per poche roba, fammi capire che è successo. Abbiamo fatto a pensare e a Montevergine. Sì. A ci caricato tutte le coniglie. Le galline erano messe in terra? No, no, tutta la famiglia. La famiglia? Pinu, i quanti sono partiti erano quasi... Eh, mi ha raffreddore. No, quando sono partiti erano quasi... E 5 la mattina. Ah, e 5 la mattina. Pinu, i non volevo per Foggia. Venivo per Bari, era la stessa cosa. No, io me ne volevo per fuori. Ah, per fuori. È stata mia moglie, dice vicino a me, Cicci, pigliala là, pigliala là, pigliala là, pigliala là. E tu l'hai pigliata là? E che mi appiccicavo con mia moglie. Hai ragione. Hai pigliata là, l'autostrada, che hai capito? Ah, l'autostrada. Arrivata all'autostrada, a tu stanno in casarella. Il che? E casarella. Il casarella. Quando arriva all'autostrada stanno in casarella. C'è capito, tu forse vuoi dire le caselle. E caselle. Beh. Pino, subito, subito, io ci vedo a via carta. A via carta? E stai proprio scritto via carta. Si passano guai, via Cardo. Via carta. Pino, no, no, no. Non partevo mezzo. No, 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 c'è vista a sbarra dell'autostrada. Beh. Patapuffate. Ui, quanta conferenza è una. Ha rotto a sbarra dell'autostrada, la macchina mi si è rotto il parabrezza, si è rotto le luci, e porte non si chiudevano più. Ma ci messo in faccia, in coppa all'autostrada, bella, tra, tra, tra. Hai sparato le batterie? No, tra, tranquillo, tranquillo. Tranquillo, tranquillo. E ci è arrivata, Ma che fai, o scemo? Come faccio scemo? Ah, ci è arrivata Avellino. Avellino? Pozzo morire. No, no, no. Non c'è visto o stop in terra. Patapuffate. E so due, quanta conferenza. Ha rotto la macchina e chi lo signore che stava innanzi a me, la macchina mi si è fatta che non si vede più. Oh, ma io ci messo in faccia, ci arrivato mo, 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 mo. Le 5 stamattina. Mo, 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 mo. Le 5 stamattina. Ha arrivato mo, mo, Montevergine. A Montevergine, non hai capito una cosa. La prima cosa, sono chiuso in la chiesa, ma ci ha fatto una bella cucù. Tette. No, ma ci ha fatto una bella cucù. Tette. Ma ci ha fatto una bella confessione. Confessione, parlo buono. Ma ci sono andato alla messa, ma ci ha fatto la comunione, ma mi ha chiamato prete, avete fatto la comunione, avete sentito la messa, ma avete rinda stanza a rufare il loff. Aro. Hai detto prete. Sì. Avete sentito la messa, avete fatto la comunione, ma avete rinda stanza a rufare il loff. Madonna, tu ci sei chiuso da stanza a rufare il loff. Rinda stanza a rufare l'offerta. L'offerta, questa lingua frase. Tu non senti una parola. Io non sento una parola, già. E là ci stava... State zitto. E non parlammo più. No, là ci stava... A suora! A suora! Hai fatto l'offerta e pigliato un po' di ricotta. Ma che l'attende piace la ricotta? Ti piace una bella caciotta. Hai la suora, hai fatto l'offerta e mi ha pigliato un bello ricordo. Oh ricordo? Di morire subito. Pinuff. Siamo arrivati a Capri. Fatto questo. Fatto questo. Sono uscito fuori nella piazza e gli stavano le banche e banche. Oh, banche Napoli. No, stavano le banche e banche. Oh, banche Roma. No, stavano come si dice, e banche piccerelle dove erano la roba. Passano a nascere, tu dici e bancarelle. E bancarelle. Beh. Stavano non so che roba è esposta. La prima cosa, mi ha scattato un bello chilo di Totò. E ti accattavano un chilo di Edoardo. No, mi ha scattato un bello chilo di Totò. E ti accattavano un chilo di Peppino. Mi ha scattato un bello chilo di Totò. E ti accattavano un chilo di Nino Tardo, che boh. Mi ha scattato un chilo di torrone. Oh, torrone, pozzo passano, oh, torrone. Poi stavo sacca aperta, ma mi hanno piaciuto. E mi ha scattato un bello chilo di castagno. Ui, ui, casta, eh? No, no, mi ha scattato un bello chilo di castagno. E casta, siamo visto che casta. Ma tu non senti? Mi ha scattato un bello chilo di castagno. E castagno, tu l'hai morito, la capita è castagno. Poi stavo sempre lo sacca aperta, lo stesso mi hanno piaciuto. E mi ha scattato 2 chili, no, no, no. Oh, oh, se l'ha accattato, no, va morire. Mi ha scattato. Ti è accattato? Sì, 2 chili, no, no, no. No, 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 non se l'ha accattato, se l'ha accattato. Mi ha scattato. Te l'hai accattato, che l'hai accattato? 2 chili, no, no, nocelle. E nocelle, passano a nire, e nocelle, beh. E nocelle. Pinuff. Ma arrivata a Ischia, vai, vai, fatto questo, fatto questo. Ma ci calato casone, e ci maniato a cadere. Ma tu sei schifoso, ti calo casone e mani a cadere, qua sei schifoso. Pino, per devozione, ma ci cattato panarello. Oh, panarello! Sai perché? Perché a me è 4, ma proprio. Tra te 4 e mezzo. A me è Quatto mi prova. E tratte e cinque. Io tengo quattro nipoti. Quattro nipoti. E ogni volta che viene un nipote in mano a cadere. Tu sei sempre uno schifoso, lo dici pure che ti mani a Ogni cadere. volta che viene un nipote ci rompo il panariello e regalo. Oh, panariello e regalo, e parla buono con sta lingua. Parla Pino, buono. Ma vado a Procida, vai, vai. Fatto questo. Fatto questo. A città vicino alla famiglia mia, mo porta a mangiare tutto quanto il camposanto, esci. Allora portato a mangiare. Oh, ristorante. O ristorante. A ci caricate a tutte le coniglie della macchina. E galline è rimasta sempre No, no, te. tutta la famiglia. La famiglia. Aiuta a me mettere in modo la macchina. Eh. Aiuta per fare mamma, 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 mamma. Maria, mamma, mamma. Ma facciamo ricca mamma, poco. Maria, che hai fatto? Ma Che hai ma fatto? marci indietro. Marci indietro. No, non ci visto che non ha messo il puppo. Madonna mia. Sono sicuro che ci mi sono per in coppa. No, non ci visto che non ha messo il puppo. Oh, pupù, ci mi sono per in coppa, sicuramente, Non ci sicuramente. visto che non ha messo il pullman. Oh, pullman, e parla buono, parla buono. Patapuffa te. E sotto il modo mollo uno schiaffone. Ha scassato il pullman a cacchino, signori, la macchina mi oh, la diretta, non serve più parabrezza, parafanga, tutto, tutto, pure le porte, ma manca ci chiudiamo più. Guardate che le pensa la macchina. Ma guarda. ci ha messo in faccia, la famiglia mia, ha accettato a mangiare tutto quanto all'ospedale, esce. Era portato a mangiare all'ospedale, che la povera gente non all'ospedale ha portato a A mangiare. Montevergine, quando vai a voi a mangiare, a Montevergine c'è sto ospedale per Cirillo. Tu passano a tu ori ospitaletto. Ospedale. E poi? Abbiamo mangiato, abbiamo bevuto, abbiamo caricato tutto quanto, e, e per tornare a casa, i, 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 Oh. i, ha tornato a pigliare là, là, là. E per forza. Tu ci hai piaciuto gusto, ci hai piaciuto la prima volta, ma lo pigli sempre là, è normale. No, ci tornato a pigliare l'autostrada. L'autostrada. E mentre camminava bella tra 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 tra. Tornato a sparare i trick track per terra. no? Tranquillo, tranquillo. Tranquillo, tranquillo. Ha fatto noi bu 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 E per forza. Tu ti hai portato a mangiare quelle schifezze là in coppa, è normale che mo fai bu bu. No, ci ha fatto noi bu bu bucatura. I bucatura. Poi ha fornuto a bebe. Belle, ando piglia No, ha fornuto a bebe. E non ti piglia la collera. Ha fornuto a benzina. A benzina, beh. E per non rimanere in coppa all'autostrada. Che fa? Me ne sono chiuso da pizzaiola. La pizzaiolo, l'ospedale, ma Rosy chiude, fammi Quando capire. si scassa la macchina con coppa all'autostrada, per non far succedere a altri incidenti, gli piglia la macchina e ti aiuti da pizzaiola. Tu dai passa nuovo, hai capito? Tu dici la piazzola. La piazzola. E beh. Io ci chiamato subito, subito, dopo, no, no. Chiamava la yacht, No, la no, yacht. ha chiamato dopo, no. E chiamava amici, amici, a chi vuoi chiamare? Ha chiamato o carro attrezzo. O carro attrezzo, beh. Pino ci ha caricato a tutto quanto. Se vuoi treno a vapore, No, Stefano. 5 minuti, siamo arrivati a casa. Cassa fu paterno. Madonna, ma dove ci grazie. Madonna mia, beh. Pino. Fammi capire. Che la, la macchina era nuova, nuova. Beh, tu pensi alla macchina. La macchina è da portare allo scasso, non serve più. Guarda, io so che tu sei scemo, tu, tutto quello che ti è successo, tu pensi alla macchina. Che ci pensi alla macchina? Che pensi? Pino, che la macchina non ne ami. Oh, è sta macchina. E del compagno mi ha dato la moglie, io non lo so. Non lo sa manca, la macchina lo compagno tu. Conosci da stamattina, Ma capito? pensi che sta buona, senti. O vero amico, sia amico tuo, il vero amico, sai che te Sì. Quando tu vai a casa sua e ci porti qualcosa, no? Si chiude a mondo ci porta pochi terrone, pochi castagne, Sì, sì. questa roba qua. Se io l'amico tuo, che lo sai che te dici, Cicci, non ci pensava mai, che ha fatto che se ne fa nada, capisci? Pino, e io ti voglio stare a sentire. Ma tu stai a sentire a me? Mo tengo la busta con tutto il torrone, la rinda e castagne. Senza che venga a casa. Perché? Pigliatela qua la busta con il torrone. Perché quella che la macchina dove, Pino? La macchina mia, posso passare l'uno, che la 99, incoraggio papà, incoraggio papà, Ma che c'è mamma? La quale mamma? Incoraggio papà, Pino, non hanno qua, non so qua. Perché, perché? Vedi che carinda la busta con torrone e castagne e nucelle. Che ci sta, che Ci ci sta? stanno pure due verbali. Pure? Da un mese hai appagato tutto a due, Pino, state buono, state Passano buono. e danno a hai capito, no?